Jɔk cɛ wee ŋu, cɛ wee nhök, cɛ wee jɛn muny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee nhök muny mi di̱i̱t. Ɛ la riet ɛ ben cin tɛn ma mual diaal ɛ riet mi tɔt. Ba bɛ lar jɔ kɔn i̱ diaal i̱ cual i̱ Nueeri wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ca riet wut mi di̱i̱t ca lar wut mi di̱i̱t mi cual i̱ Gatdet Yakä. Mi la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruacni Gatdet Yakä. Gatdet Yakä cɛ wee ti diaal ɛ ti thuk kɛn duŋni ɣöö kueth ɣöö ca ji̱ kueth in ɣöö ca ji̱ kɔk ɛ ja̱ŋ cɛ bi thuk. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ di̱t ni Nuäär. Wee cual ji̱ Nuäär cɛ wee jɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t ni mi ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛ jɛn di̱t kä ji̱ kä jɛn ɛ di̱t kä ŋa. Di̱t ni ciöt mi cual i̱ Nuäär. Mi ben ŋä kä la video mɛ Nuäär kä ŋuan dhɔrä min gɔaa. Ɛ la rɔɔda cual i̱ man nya bo̱r jiök. Ɛn cɛlɛ mi ciɛ gɛr mi cärɛ kɛ tämɛnɛ. Ɛ ruac mi ca lan i̱ pan kä jɛ. Cɛ ku thuɔ̱k thiaŋ. Ɛ la pan cɔk kɛ kɛ la ba ɣɔn mi cual i̱ naath kɛ nhiam. Jɛn gua̱l a wacin. Tiɛ gatdä mi ciek wä com ɛlɔ̱ŋ mi cual i̱ Gatluaak. Tiɛ gatdä mi ciek com ɛlɔ̱ŋ mi cual i̱ Peter. Kɛn ciö da̱ŋ rɛw tɔ̱ cä tiet tɔ̱ tiɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ bä ti cä ruac. Mɛ ji̱ ram bi guic ɔ yɔp bä kä la video mɛ kä kɔn nɛy diaal tekä naath kɛn nhiam kä kɛ la ba ɣɔth. Jɛn in mamadun mual diaal. Mi ci nɛy ruac lat i̱ jiɛ tɛn bakɛ kui̱ pälikä. Kä ruac ɛ cä ruac cin kɛnɛ kɔn tin cual i̱ dɔk. Community dɔk kɛɛliw. Mi ram mi guic ɛ ci yɛ pälikä kɛ ciöt Kuɔth kä ci yɛ pälikä kɛ ciöt do̱ran kɔn Nuɛɛri kɛ ruac ɛ cä lat. Kɛ ca lat ɛ ɣöö ruac cɛ rɔɔda tok baŋ rɛy täkädän ma mi mual diaal ka̱n mɛ gak kɛ raan kä media. Kɔn mɛ ba kä media, ba kä media kɛ liak gaat Nuɛɛri. Cɛn bä kä media ben te tɛr kɛ raan rɛy täkädä tɛlɛ. Ɛn mi kual lar la video ni kä diaal tëë ci ruac kɛ ŋä cikɛ delete. Ji̱n dämaari Gatluaak ci lɔcdä tɛth gatdä. Ci lɔcdä tɛth. Lan mëë ba nhial ni ruac jɛ ca lat. Cä wec kɛɛliw cä cuɔ bap. Ku ruac mi ciɛ kuɛni kɛ jiäätdɛ. Biɛ luɔ̱cni kɛ jiäätdɛ. Cä wä do̱rɛ cual dɔk ciɛ mari gulɛ pɛl kɛɛliw ni ti ŋäc kɛn ŋɔa. Kä mɛ jiɛth kɛ lɔcdɛ cieŋɛ dan. Ɛ riet ɛ guic kɔn rɛy dhɔaran. Kä lɔw Nuɛr mɛ ŋuɔ̱t kɛ gaat ɛn ci na dee känydan. Ɛ riet kual lar ɣöö video ni kä bäkɛ ben cuɔth. Ni tëë pan tëë ci ruac kɛ ŋäc ci kɛn jiɔ mama mual diaal tha̱a̱ŋda di̱n nɛy kä ji̱. Ci ji̱n ɛ ri̱cda. Kä kɛ ciötdɛ ci lar ɣöö ji̱n man nya bo̱r jiök kä kɔn Nuɛr kä ŋuan. Guic nɛ yi ji̱n maar a ruac ji̱ ci wä thi̱n ci dee wä thi̱n. Ciɛ dee lat ji̱n kä te kɔn rɛy köör. Ku te cuɔ̱ɔ̱ŋ ci tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cakɛ jɛ moc kɛ duer. Nɛn ɛ ŋa̱ ram mi nhɔk duer ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tɛkädä cäŋ luäk gat mi tɔt ɛ cäŋ jiök mama mual diaal mi ci lat di cän ɛ nhɔk. La ja päl ɛ cäŋ gat mi tɔt. Ɛn ca rat dämaari biɛl kɔŋ mi a ci yiëëd kulɛ jiɛn kɛ accident kä Mɛrkä mi. Biɛl cäŋ dueec ɛmɛn kɛ wɛy ɛ kɛp gat mi tɔt mi te run diɔ̱k. Kä cɛ juac ɛn dueec ɛmɛn kɛ cɛ kɛp tetdɛ. Cɛ dee loc ko̱r. Jɛn ta̱a̱ tɛkädä. Di jiö mɛ ji̱n mi nyimaar in gua̱a̱n Elizabeth in cië kueth cië pälikä. Mɛ yɛn i̱ diaal i̱ cië kueth. Kä community dɔk kɛɛliw cië pälikä. Kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛ ca lar gatdä ni gatdɛ riak ɛ di̱n i̱ ciöt mi cual i̱ Nuäär.